Hi everyone, welcome back again. The lesson of the script you are going to study the new lesson. It talk about green vegetable. Green vegetable. ผักสีเขียวผักสีเขียว You can see from the picture. Are you ready? If you are ready, let us go and practice by yourself as much as you can and then make your understanding by yourself. If you are ready, let us go and see the detail of this script, this video. Let's go. The first word, lettuce. Lettuce. ผักสลัดผักสลัด Next word, spinach. Spinach. ผักขมจีนผักขมจีน Next word, zucchini. Zucchini. หมากบวบสนิทหนึ่งหมากบวบสนิทหนึ่ง Next word, lady finger. Lady finger. หมากกระเจี๊ยบหมากกระเจี๊ยบ Next word, okra. Okra. ผักส้มพอดีหมากส้มพอดีผักส้มพอดีหมากส้มพอดี Next word, pea. Pea. ถั่วสนิทเม็ดมนๆสีเขียวถั่วสนิทเม็ดมนๆสีเขียว Next phrase, bunch. Coat. Bunch. Coat. หมากบวบหมากบวบ Next word, coriander. Coriander. ผักหอมป้อมผักหอมป้อม Next word, cabbage. Cabbage. ผักกะหล่ำปีกะหล่ำปี Next word, broccoli. Broccoli. ผักคะน้าผักคะน้า Next word, celery. Celery. ผักสีฝรั่งผัก celery ผักสีฝรั่งผัก celery. Next phrase, green bean. Green bean. หมักถั่วเขียวหมักถั่วเขียว Next word, cucumber. Cucumber. หมากแตงหมากแตง Next phrase, bitter gourd. Bitter gourd. มะละขีนกมะละขีนก Next phrase, butter gourd. Butter gourd. หมากน้ำเต้าหมากน้ำเต้า Next word, leek. Leek. ผักชนิดหนึ่งคล้ายคือผักบัวแต่เป็นหัวใหญ่กว่าผักบัวผักชนิดหนึ่งคล้ายคือผักบัวแต่เป็นหัวใหญ่กว่าผักบัว Next word, artichoke. Artichoke. ผักชนิดหนึ่งมีดอกเป็นหัวใส่เป็นอาหารผักชนิดหนึ่งมีดอกเป็นหัวใส่เป็นอาหาร Now this video, this lesson break here. See you the next video, the next lesson. Thank you very much. All of you have subscribe, followed all of my videos on YouTube, page, Messenger, Facebook, and especially on your own WhatsApp or private WhatsApp
to encourage me create the new video, the new lesson for you. Many thanks again.